Gjonce në rau il ktip, niki të bza fidlam, të shëris zamit. Wasal il lejle, niki të bza fidlam, niki e të bza hafna, niki tara del. Zhbiza të nëzgur fatat tal wash, le niki mush fatat. Zhbiza da nëzgur dinosauru enormi, le niki mush dinosauru. Zhbiza da nëzgur ors feroqi, le niki mush ors. Zhbiza da nëzgur halil katif, le niki mush halil. Zhbiza da shikon, e lahwa kin Rocky. Grazie tal-li kontumana, naqraw flimkien.